pa yenki van. Kouté AIS Radio 105.8. Par conséquent, il n'y a qu'un seul salut, c'est la connaissance directe. Et aucune paresse ne pourra nous dispenser de cet effort. Il faudra absolument acquérir la connaissance directe. À formation égale, la vérité triomphe. Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents et arrachez votre patrimoine culturel. Mbote, djambo, ani sogoma, bèl bonjou. Ki nouvèl a zòt, en? Wi, zò adan Renésans avè Djolo, asi AIS Radio. Vwala. Nou ka fè zòt sonjé ki Renésans sé on émisyon ki la pou fè zòt dékouvè konésans syantifik é spirityèl an nou. Alò, sé vré, dépi dé twa jou, nou komansé, en, on sik é nou ka dékatyé éléman ki adan lang an nou pou nou konprann valè é fòs a sa lézansyen lésé ban nou. Avan, jistèman, kòm nou ka sonjé yo, annou mandé yo, en, tout zansèt an nou, tout sa ki pasé, sa yo pasé, en, dé tribilasyon, mé osi dé bèl biten adan vi a yo. Tout zansèt an nou, dépi nanni nannan, ében, nou ka mandé yo ban nou enspirasyon pou nou pansé byen, pou nou palé byen é pou nou aji byen. Épi jòdi jou, en, sé dimanch, é nou ka voyé bénédisyon pou péyi Gwadloup, bénédisyon pou pèp Gwadloup é bénédisyon pou jènès Gwadloup. Wi, fò nou sonjé béni. Wi, nou toujou adan sistèm otila nou, sistèm-la konstwi pou nou pé sa yonn tchoké lòt, yonn toujou an konfli avè lòt, mé sonjé béni. Épi tini on pawòl, en, ki yo ka di asi kontinan-la, la bouche qui a maudit ne peut plus bénir. La bouche qui a maudit ne peut plus bénir. Annou aprann béni. Pa konté si lézòt pou nou fè'y. Voyé bénédisyon pou timoun an nou, bénédisyon pou fanmi an nou, bénédisyon pou bon moun an nou, bénédisyon pou péyi an nou. Sé vré, tout biten fèt pou nou toujou vwè ki adan péyi an nou, ében, ayen pa kay, nou toujou ka kritiké. Mé wi, mé toutan nou ké rèsté adan kritik, nou pé avansé, en. Donk, fò nou sa gadé, fò nou sa ouvè zyé, pou nou pé sa di, ében, péyi an nou sé tan nou, é si nou pa komansé pa gadé avè bèl zyé, pon moun pé gadé an plas an nou, pas tout biten fèt é tout biten konstwi pou nou ay adan mové dirèksyon-la. Ében, sa pé fèt. Si nou vlé, sa pé ké fèt. Donk, tou sa pou di zòt, ében, nou kontan rètwouvé zòt jòdla, é nou kontan tout travay-la nou ka fè ansanm la, piski nou ka vwè, avè kèsyon nou ka rèsèvwa, avè mésaj nou ka rèsèvwa, ankourajman nou ka rèsèvwa tout koté dan lèmonn, en, ében, nou ka vwè ki tou sa pa fèt pou ayen, tou sa pa fèt pou ayen, é nou ni on jan pou nou pé sa gadé nou, é jòdi jou, é pou nou pé sa ay adan bon dirèksyon-la. Donk, nou ni pi an pi moun ka kouté nou, é sa sé byen, sa sé byen. Nou ka oudi ki nou pa la pou mandé pon moun konvèti, pas konvèsyon pa ni sans adan tradisyon nou, piski sa zansèt an nou montré nou, sé ki Bondyé, en, Bondyé, yo té ka kriyé Moukoulou, ében, sé osi on mo pou di zansèt, Moukoulou. Donk, Bondyé sé pi gran zansèt-la. Zansèt a tout zansèt, sé Bondyé li menm. Donk, Bondyé sé papa'w. Donk, pon moun pa bizwen sòti la i sòti pou èspliké'w, fò'w rapwoché'w di Bondyé, fò'w konvèti'w, fò'w fè si, fò'w fè sa. Non. Ou ja an fanmi-la. Ou ja an fanmi-la. Donk, sé sa pou'w konprann, en. É si ou konprann ou ja an fanmi-la, ében, sa vé di onlo biten. Ouvè zyé a'w é komansé avansé. Komansé avansé é komansé konstwi èvè sa ki ta'w. Donk, nou ka woudi ki, ben, si on moun ka santi'y byen adan sa i ka kwè, sa i ka fè, konfésyon a'y, rété adan sa ou yé. Sé tout, pa ni pon pwoblèm. Mé si ou ka pozé'w kèsyon é si ou ka chèché ransèyman, si ou ka chèché enfòmasyon, ében, pran tan kouté é éséyé analizé sa ou ka twouvé é vwè si i ka pòté on biten ba'w. É sav ki, bon, sé vré ou ka tann pli an pli moun ki ka tounen yo koté tradisyon ansèstral a yo, mé fò sav ki sa sé on biten pèsonèl. Sa pa ka maché avè konvèsyon, pa ni gourou dèyè sa. Sé vou, si ou vlé, si ou ka santi ou anvi fè'y, si ou ka santi sé la plas a'w yé, si ou ka santi osi ou ké pi byen la ou yé la, ében, ou ké fè'y. Mé si ou pé pa, si ou pa santi sa, ben, pa ni pon danjé, pon moun pé vin fè dézòd avè'w pou sa. Donk, ou lib, ou lib, sé prèmyé don, ében, Bondyé fè'w, sé ba'w libèté. Libèté pou aji, libèté pou pansé é pou pé sa fonksyoné. Mé osi, ében, libèté-lasa osi ka mennen rèsponsabilité. Ében, libèté-lasa, nou pa pou fè nenpòt biten. Donk, nou ka kouté on kout mizik talè, mé avan, fò nou bay tèm a sa nou kay dévlopé jòdla. An té di zòt jòdla, an té vlé nou palé di kèsyon a dislèksi-la. Wi, sé vré, zòt vwè ki adan, èvè on sèl mo, ében, ni plizyè mannyè asi kontinan-la, moun ka nonmé menm réyalité-la. Pa ègzanp, nou pé pran on kalbas, piski nou ja palé dè sa, ében, ni plizyè jan moun pé di kalbas, piski an réyalité, sa nou ka obsèvé dè pafwa alantou an nou, sé ki, menm an péyi Gwadloup, ében, nou pé ni on mo, é nou aprann pwononsé'y byen, imajiné sé on mo fransé, é nou ka rann nou kont ki ni dé moun ki pa ka rivé pwononsé'y menm jan ki nou. Pa di sé on défo moun-la ni, pas an réyalité, sé konsa dépi nanni-nannan, mo ka konstwi é lang ka konstwi osi. Lè ou ka di lang, sa vé di on diféran mannyè moun ka twouvé pou nonmé menm réyalité-la. Donk, asi on rasin ki démaré adan on sans, ében, ni ka ni plizyè mannyè pou li menm rasin-la. É lè ou vwè on gwoup moun ka twouvé, ka di, ka pwononsé menm jan-la, ében, a moman-lasa, ében, sa ka kréyé dé diféran mannyè pou di, é nou pé koumansé di osi ki a moman-lasa, ében, ka koumansé parèt sa yo ka kriyé on lang diféran. On lang diféran. Ka sa vlé di? Sa entérésan, piski sa vlé di ki, an réyalité, é sa, onlo lengwis di, en, dépi 1924, misyé Antoine Meillet té ja di, Lafrik ka palé on sèl lang. Lafrik ka palé on sèl lang. Sé sa sa vlé di. Donk, nou ké kouté on kout mizik é nou ka rèvin é nou kay étidyé kèsyon, on kèsyon ki fondamantal. Sé kèsyon a kijan mo ka évolyé. Pa ègzanp, en, kijan nou ka sòti adan lang éjipsyen pou rivé adan lang an nou. É on dézyèm biten, ki konsékans a tousa? É sé poukwa nou kay touché osi on domèn yo ka kriyé dislèksi. Nou ka woulé, nou ka kouté on kout mizik. Ah wi. Sé dé biten ka rivé, en. Nou an live, nou an dirèk. Sa ki vé di, machin-la, a pa on machin ki dèyè zòt, en, sé moun, sé sa ki pi entérésan. Ni on chalè ki dèyè sa, donk, sa vé di osi ki, ében, dé pafwa, machin-la pé fè nou on ti défo, mé nou la, en. Ében, nou sòti kouté Ngoma ya Ruhinda. É sé on gwoup, non, sé Nyamoro, en, sé mizik pa bò kontinan-la. Wi, nou di nou té kay adan Lafrik de Lwès, é sé sa nou té ka kouté. Donk, sa an té kay di zòt talè-la, sé ki wi, lè ou vwè sé lengwis-la ka pran tan a yo analizé, ében, yo ka dékouvè kijan son ki adan lang ki moun té ka palé ni 1000 an, 2000 an, 3000 an, 4000 an é plis, ében, kijan yo mofwazé é kijan nou pé rèkonnèt sé menm son-lasa jòdijou adan lang an nou. Ében, sé vré, en, nou ka rann nou kont di sa, en, é sa enpòtan. Nou pé bay yonndé ègzanp, en, pa ègzanp, pou èspliké zòt on biten an réyalité. Lè moun ka palé di alfabé a lang éjipsyen, fò zòt sav on biten. Sé dé konvansyon modèn. Sé dépi misyé Jean-François Champollion, ki vé di an komansman a 19yèm syèk, yo komansé mété tout on sistèm déwò pou yo li yéwoglif asi baz a on alfabé. Alò, sé vré, sa ka pèmèt li dé tèks, mé sa vé pa di nou ni sé vré pwononsyasyon a sé mo-la, sé vré pwononsyasyon-la, nou pa tini yo le pli souvan. É sa ki entérésan kanmenm, sé ki malgré tou sa, ében, nou nou pa démini, nou pa san ayen an dé men an nou, piski jòdi jou, ében, nou rann nou kont ki zansèt an nou, a pa konsa yo té ka ékri. A pa té on alfabé, sé té on sistèm a métafò, omofoni é sinonim, dakò? Donk, fò ou konprann ki konsèp zansèt a'w bay avan. Sé pou ki biten osi, é an ké di zòt diférans ki tini ant lang, anfen, a pa lang, ékriti éwopéyen é ékriti a Lafrik antan Léjip. Diférans-la fondamantal. É mi diférans-la. Jòdi jou, ou pé ékri on bèl fraz an fransé, dakò? Alò, an pé sav, en, annou chèché adan Molière. Il faut manger pour vivre et non vivre pour manger. Sa, sé on èkstrè a L'Avare, zò rèkonnèt li. Mé imajiné ou kay an Ékòs é ou ka kontré on moun ki po jen tann kijan moun ka palé fransé. I pa konnèt lang-lasa menm, é ou mété fraz-lasa anba zyé a'y. Ében, moun-lasa, i pé pé di'w ka ki maké la. I ké lévé dé zépòl a'y ba'w pou fè'w konprann i pé pa suiv, i pa konprann ayen. Ou ka pran menm fraz an fransé la, ou ka pòté'y ba on Alman ki poko janmen, janmen, janmen kontré lang fransé. I ké ni menm réyaksyon-la. Fè'y avè on Ris, fè'y avè on Polonè, fè'y avè moun ou vlé, moun-la ké ni menm réyaksyon-la. Pa kont, yéwoglif, sa yo ka kriyé yéwoglif-la la, sé on sistèm pou maké tout kalité lang a kontinan afriken. Ki vlé di nenpòt ki Afriken ki konnèt lang a manman'y, dépi i tonbé asi yéwoglif é i apliké sistèm orijinal-la, ki vlé di jan zansèt an nou té ka li avan, jan yo té ka maké, ében, adan pwòp lang a manman'y, i pé li sa sé Éjipsyen-la té ka ékri ni 4500 zan, ni 5500 zan. Alò, ki vlé di, ki sé an Chiluba, ki sé an Bambara, ki sé an Bassa, ki sé an Baoulé, ki sé an Vai, ki sé an Dialonké, ki sé an Soninké, ki sé an lang Dogon, kèlkèswa lang-la, dépi ou konnèt sistèm-la, ében, ou pé li adan lang a'w, pas ni on prensip fondamantal. Sa skrib éjipsyen-la maké, désen-la i maké la, ou ka nonmé'y adan lang a'w. É kòm sé Éjipsyen-la ki té ka viv ni lontan la, ében, sé zansèt a onlo, onlo, onlo Afriken, sa vlé di, lé menm baz ki té ni adan lang-la, lang a yo an Éjip, sé lé menm baz ki rété adan lang yo ka palé an Afrik jòdi jou. Donk, sistèm-la ka fonksyoné. É i ka fonksyoné pou nou osi. Sa ki ka démontré ki konèksyon-la, nou tini'y é nou tini'y toujou. Ki vlé di, lè nou ka palé di lang, ében, nou ka palé osi dé matématik. Ki vlé di, ki ensidans sa ni pou nou? Sa vlé di ki ni sa yo ka kriyé an matématik dé konstant, dé biten ki pa ka janmen boujé, dé biten ki adan pansé senbolik an nou pa ka boujé. É lè ou idantifyé sé konstant-lasa, ében, ou ka vérifyé é ou ka vwè ki yo ka, kèlkèswa lang-la ou pran la an Afrik, ében, sa ka kontinyé, sa ka rèspèkté'y. Nenpòt lang-la ka rèspèkté sé konstant-lasa. An matématik, ou ka idantifyé dé konstant, ki vlé di dé lwa matématik. É sé lwa matématik-lasa, ében, yo toujou ka rèpwodui menm jan. Ében, sé sa nou ka vwè lè nou ka gadé lang éjipsyen. An pé ba zòt dé, twa ègzanp pa rapò a lang an nou. Sa nou pé di, pa ègzanp, sé ki, pa ègzanp, en, an ka ba zòt yonn konsa, en, lè ou vwè nou kontré on R, on R, ki vlé di lè Éwopéyen ka translittéré on désen a yéwoglif, é yo ka di yo sé on R, ében, le plus souvent, pou nou, sé on L. Le plus souvent, pou nou, sé on L. On L oubyen on N. É Cheikh Anta Diop, adan liv a'y, Parenté génétique de l'égyptien pharaonique et des langues négro-africaines, on liv ki parèt an 1986, i té ja palé dè sa. Ka sa vlé di? Sa vlé di ki, é Frantz Fanon palé dè sa, i di, i té ka palé di Afriken ki pa ka pwononsé lé R. É jiska fè on èspès dè jé avè sa. Mé pou ki biten zò vlé nou pwononsé on lèt ki pa ka ègzisté adan lang an nou? Adan lang afriken pa ni R. Dakò? Donk sé pou ki biten nou pa ka woulé'y, piski a pa on lèt ki itil pou nou. É an ka oufè zòt vwè ki lè ou vwè zansèt an nou ka koumansé rankontré lang fransé, é yo ka koumansé lésé mo fransé, pran mo fransé pou mété an lang a yo, en, lè lang an nou ka koumansé entégré mo fransé, é sé yo ki fè travay-lasa, ében, prèmyé lèt ki ka koumansé disparèt, sé R-la. Pas an réyalité, nou pa ni R. É gadé byen, i ka pran, lè i ka évolyé, i ka pran plizyè fòm. I ka pran fòm an W, ki vlé di on W, dakò? Pas an pé ékri prendre an fransé, é mwen an pé di pran. Dakò? An pé di pran. Sitou lè ou vwè mo-la ka koumansé avè on P, ében, sé on W ki ka vin dèyè, sé son W. Pwan. Dakò? Épi, apré, zò pé kontré osi on L ou on N. Pa ègzanp, an pé di attendre, é pou nou, sé atann. Dakò? Mitasyon-la ka fèt, atann. É souvantfwa, sé konsa. Donk, pa ègzanp, lè nou ni son ou, mé ou, yo ka di sé on dèmi konsòn. On dèmi konsòn, pou ki biten? Pas mo ou-lasa, byen souvan, i ka vin on R jistèman an lang fransé. Épi osi, dè pafwa, dè moun ka pwononsé'y, ében, yo ka mété on L dèyè. Donk, yo ka di ourl, yo ka woulé'y. É konsékans-la dirèk, piski zò ké rimaké ki an péyi an nou, ni moun ka di, an ka ba'w on kout baton, é dòt ka di, an ka ba'w on koul baton. Oubyen, ban mwen on koulmen. Ni dé moun ka di sa. É donk, zò ka vwè manifèstasyon a tou sa. Donk, sé té pou ba zòt dé ègzanp. Bon, on lòt ègzanp ankò nou pé rimaké, sé ki lè ou vwè ni on son F, on son F adan lang éjipsyen, ében, pou nou, i ka vin on S. I ka vin on S. Dè pafwa osi, S-lasa, sa pé osi on Z. Bon, on lòt biten ankò nou ka rimaké, sé ki lè ou vwè nou ni on S an lang éjipsyen, ében, pou nou, i pé pran dé kalité fòm. Prèmyé fòm i pé pran, sé on S kon i menm, donk i pa ka chanjé. Mé dè pafwa osi, i ka pran valè a on ch, ch, dakò? Donk, i ka chwenté. Donk, sé sa nou ka rimaké. Épi nou ka rimaké osi ki K é G ka bokanté plas. Sé on ègzanp an ja bay onlo fwa, en, pou di ki, pa ègzanp, lè ou ka kouté lé zansyen palé, ou ké rann vou kont ki ni moun ki ka di bigin é dòt ka di bikin. Ében, sa sé on fénomèn, sé on konstant ki adan lang-la dépi nanni-nannan é ki pa ka chanjé. Donk, sa entérésan sav sa. Sa entérésan sav sa, piski sa ka pèmèt nou konprann, lè ou ka étidyé plizyè lang, on mo, pa ègzanp, ou ka pran on mo kon, an pa sav, en, ki mo an té pran, en, pyé, pa ègzanp. Ében, an pé touvé on mo, an pé touvé ko pou nonmen pyé, é an pé touvé go osi pou nonmen pyé. Si an pran plizyè lang afriken é an ka étidyé yo ansanm, an pé touvé sa. É si ou vwè an touvé sa, fò pa an di, ében, kòm sé ko, é kòm référans-la sé ka, ében, go pa ka konté. Non, lè ou vwè an ka fè lis an mwen, fò an pé pran ko é go é mété yo ansanm é èspliké ki yonn sé on évolisyon a lòt-la. É sé on évolisyon natirèl. Donk, avè sé ègzanp-lasa, zò pé koumansé konprann ola nou kay. Bon, on lòt biten ankò, son ou a lang éjipsyen, ében, le pli souvan, pou nou, i ka bay twa son diféran. Sa ka dépann ka-la. Dè pafwa, i ka mofwazé an o, mé le pli souvantfwa, i ka mofwazé an yo oubyen i ka mofwazé an yé. É sa sé dé konstant. Sa sé dé konstant. Donk, sa vlé di, lè nou ka di orijin éjipsyèn a lang an nou, en, woutchikam, ében, sa vlé di ki sé on réflèksyon matématik. Nou dégajé dé lwa matématik, é sé lwa-lasa, pou i fonksyoné, fò lwa-la konstan, fò pa i ka boujé tou lé 5 minit. É pé ni dé èksèpsyon. Pé ni dé èksèpsyon, lè ou vwè, dé pafwa, ou ka dégajé sé lwa-lasa. Mé si ni èksèpsyon, fò ou pé konprann pouki biten é ka ki ka fè tala sé on èksèpsyon. Mé antouléka, toujou ni on lwa matématik. Toujou ni on lwa matématik ki kay dèyè sa. É sé sa ki entérésan pou nou, pou nou pé sa konprann. É donk, sé konsa nou pé konprann kijan osi lé mo ka mofwazé. Épi ni dé mo osi ki rantré adan lang éjipsyen, mé ki té sòti adan dé lang pi ansyen ankò ki lang éjipsyen. É sé mo-lasa, ben, yo menm, yo rantré adan lang éjipsyen, yo pa ka boujé. Donk, dé pafwa osi, ou pé ni on F ki ka rèsté on F. Mé sa vlé di, mo-la a pa té oblijé on mo ki té an lang éjipsyen, i té pétèt sòti adan on lang pi ansyen. An ka fè zòt sonjé kanmenm ki adan péryòd a la préistwa, lè lòm ka koumansé fondé lé prèmyé sivilizasyon, ébyen, ka ni dé lang ki ka ansyen. Pa ègzanp, kikongo pi ansyen ki lang éjipsyen. Kikongo pi ansyen ki lang éjipsyen. Mé ou ni dé lang ki tèlman, tèlman ansyen, ki yo ni on pakèt konsòn. Ni dé lang, é la an ka apiyé mwen osi asi travay a misyé Jean-Claude M'Boly, ki ékri Origine des langues africaines, édisyon L'Harmattan, pou sa ki ni anvi vérifyé tou sa an ka di, zòt pé ay vérifyé adan. Ébyen, i ka èspliké ki ni dé lang ki ni plis ki 100 konsòn. Ben, alfabé fransé, sé 26 lèt, en. É sé lang-lasa, ében, sitou lang a Lafrik de Lès, ében, yo ni pasé 100 konsòn. É nou poko palé vwayèl. Donk, vwala. É sé sa ki ka pèmèt nou, lè ou vwè nou ka étidyé, lè nou konnèt kijan sé lèt-la ka mofwazé, sé konsòn-la ka mofwazé, sa ka pèmèt nou konprann kijan sé mo-la mofwazé é konprann chouk a mo nou ka sèvi avè'y jòdijou, ola yo té yé. Vwala. Pas ni on prensip ki fondamantal, fò an di zòt, sé ki adan lang, adan ékriti-la pito, èskizé mwen, adan ékriti a Léjip é an Afrik, sa yo rèmaké, sé ki sé vwayèl-la, ében, yo ka boujé toultan. Donk, yo enstab, kon yo ké di. É sa ki pi stab adan on mo, sé konsòn a'y. Donk, zansèt an nou, ben, yo té twouvé sa kòm prensip ki yo té ka mété konsòn douvan. Donk, on mo, sé konsòn. Ében, bon, yo sav osi ki adan chak péyi, chak moun pé ka di biten-la diféran, on dòt jan. Sé ègzaktèman menm ka ki nou, nou ka di matété, Matinik ka di matoutou, pou nonmen menm biten-la. É gadé byen, matété. Ében, si nou gadé sé konsòn-la, sé M T T. É si nou gadé Matinik, matoutou, M T T. Ki diférans ki tini? Sé sé vwayèl-la, piski sé toujou sé vwayèl-la ki ka boujé le pli fasilman. É sé konsòn-la ka rété. Donk, asi baz a sa yo ka kriyé skèlèt konsonantik. Èskèlèt a mo-la, sé tout konsòn a mo-la adan lòd-la yo ka prézanté la. Donk, MTT, sé èskèlèt konsonantik a matété é a matoutou. Donk, asi baz-lasa, déja, ou ja pé ni on zouti pou konparé. Donk, sé sa ki fè, pa ègzanp, nou pé di ki ni dé mo adan lang an nou ki té ka ègzisté dépi an tan Léjip. É, pa ègzanp, ni on mo pou di voras, dévoran, dakò? É mo-lasa, sé an lang éjipsyen, sé af. Dayè, pou yonn senbòl-la menm, sa vlé di sé on non yo té ka kriyé kwokodil. Donk, zòt ka vwè, an toujou di zòt, on bèt, on éléman lòm ka vwè, i ka mété on lidé dèyè, lidé-la ka ba'y on konsèp. Donk, non a kwokodil-la, É kòm kwokodil ka dévoran, i ka varé tou sa i jwenn, ében, sa ka vin on senbòl pou nonmé sa ki voras, vorasité. Donk, si kwokodil-la sé af, dakò, ében, nou, ében, ka sa bay a kaz an nou? Ében, sa bay afilou. Afilou ki vé di voras. Prèmyé mo-la, af, afilou. Mé sa bay osi saf. Saf, pou ki biten nou, é kijan nou ka fè pou sòti an af pou rantré adan saf? Ében, sé sa yo ka kriyé on kozatif. On kozatif ki vé di on lèt, jénéralman S, sé on S, ki ka tradui lidé a on aksyon. Dakò? Donk, af voras, saf ki voras. É zò ka byen vwè, ki sé mouvman, sé mouvman an dirèksyon a on aksyon, nou vwè sa dènyé fwa-la, ki, ka, ko, sé toujou on mo pou nonmé sa ki on énèji, on énèji a on aksyon. Donk, saf, af voras, saf ki voras. Dakò? Donk, kozatif-la, S, ében, nou ka tradui avèk on ki. On ki ki ka mété, ka pézé asi kèsyon a mété on aksyon déwò. Bon, an ja bay ègzanp-lasa, an ja di ki, pa ègzanp, mò ka mò, ében, sé akaba a ka zansèt an nou. É nou, lè nou bizwen di mò, désédé, ében, nou ka di akaba osi. Léjip, an ka palé zòt la, an pa palé zòt on lang a 19yèm syèk, en. Léjip ka di akaba, mò, désédé. É nou, nou ka di akaba, mò, désédé. Pou ki biten ankò? Pas zò ké konprann, en. Imaj-la, an té byen vlé mété asi entènèt pou zò vwè'y. Bon, pétèt talè, an pa sav. Ében, ni on vaz, ni on vaz ki ka sèvi pou vidé dlo, pou fè sa yo ka kriyé on libasyon lè on moun mò. Pa di mwen zò pa konnèt sa, lè zò kay adan on véyé, ében, zò ké vwè lé gran nonm, lè yo ka bwè on kout konm, yo ka voyé on kout konm atè avan yo bwè. Ében, sé menm senbòl-la. Mé zòt menm, zò pé di, a, mé nou, nou pa bwè alkòl, nou pa adan biten a vyé nèg, donk nou pa fè sa. A, ou sèten? Lè ou rantré adan salon finérè, ében, le pli souvan, twa moun-la èkspozé, é douvan, ében, ni on bòl èvè dlo adan. É ka ou ka fè èvè dlo-lasa? Ni sa yo ka kriyé on goupiyon, é ou ka voyé dé gout dlo asi kò-la. Ében, sé menm biten-la, sé on libasyon. É lè zansèt an nou ka di akaba, pou di mò, désédé, ében, ka yo ka fè? Yo ka désiné, pou di mo akaba, yo ka désiné vaz-la ki ka sèvi pou vidé dlo-la, an mémwa a moun-la ki mò la, é yo ka désiné on kouch otila on moun èkspozé anlè'y. Ében, sé ègzaktèman imaj-lasa zò ni, lè zò ka rantré adan on véyé, é lè zò ka rivé adan sal-la mò-la èkspozé la. Zò ni mò-la ki èkspozé asi kouch a'y, adan sèkèy-la, anfèt, senbolik, sa sé on senbolik, en. É i adan sèkèy a'y, i kouché, é koté'y, ni bòl dlo-la, yo ka kriyé on bénityé, èvè on goupiyon adan, pou moun pé sa, moun ki ka rèkonnèt yo adan sa, fè'y. Donk, zò ka vwè tradisyon a Lafrik travèsé, é ni défwa, i té tèlman pwisan ki lé rèlijyon ki vin apré pa vwè bout éfasé yo. É sé sa ki ka rivé adan katolisizm, zò ka vwè ki, aka lé katolik, ében, dlo-la ni enpòtans, béni ni enpòtans. Voyé dlo si fidèl, voyé dlo si fidèl, ében, sé menm biten. Alòs, nou ni Marie Géraldine ki asi Ayiti, ka kouté nou, é ka mandé nou, ben, ès sé menm biten lè ou ka bengné kò a on moun, on moun ki mò? Wi, sa sé tradisyon a Lafrik, sé pansé senbolik a Lafrik, mé sé pa ègzaktèman menm biten. La, ou ka voyé dlo, ou ka lagé, ou ka jété dlo pou zansèt, ou ka jété dlo pou on moun ki mò. Pa kont, sonjé ki adan tradisyon a Léjip, kò-la, yo ka plonjé'y adan on ben, yo ka bengné kò-la adan natwon pandan 40 jou. Sé la orijin a karèm, en. 40 jou, yo ka tranpé kò-la pou woté tout chè ki adan'y, tout dlo ki adan'y, é apré sa, yo ka trété kò-la, yo ka anbomé'y, é apré sa, yo ka vlopé'y èvè bann, é apré sa, yo ka èkspozé'y, yo ka mété'y adan sarkofaj-la pou yo ay téré'y. Ében, sé sa, en, sé présizyon-la, sa entérésan. Donk, mwen, an ka di zòt, en, sé menm biten-la, tradisyon-la pa chanjé. Bon, alò, nou ni osi on mo pou di on bwason ki likid, on bwason ki likid, ében, zansèt an nou ké di bébé, oubyen yo ké di bèbè, oubyen yo ké di baba. Lé twa, swa baba, swa bèbè, ou swa bébé. On biten ki likid, on bwason ki likid. Mé nou ka vwè la, bébé, sé sa ki likid é sé on bwason. Mé nou ni on manjé ki likid a kaz an nou. Ki vé di on moun ki pa menm konnèt lang an nou, si i tann ou envité'y pou manjé on bébélé, i sav fò i vini èk kiyè a'y. Piski lé, lé, sa vé di fè, sa vé di on biten yo fè, é bébé likid. Donk, on bébélé, sé on manjé ki likid. Dakò? Bon, mé nou ka rètwouvé rasin-la adan éjipsyen ansyen. Bon, an pé ba zòt osi on lòt ègzanp, en. Pa ègzanp, en, kijan yo ka nonmen grenn a kaz an nou? Ében, ni plizyè jan. Mé ni dé mo nou oubliyé, nou oubliyé sé konsa nou ka nonmen grenn. Ében, ou sav ni on rèlasyon èvè lagout-la ou ka pran la, é èvè grenn. Pas lé zansyen, lé pi ansyen, lè yo ka di yo kay pran on lagout, yo ka di yo kay pran on grenn. Oubyen, mo-la ki pi ansyen la menm ankò, sé bèt. Pas on moun vin a kaz a yo, yo pé lésé moun-la pati asi on sèl pyé, zòt ja konnèt sa. Donk, yo di moun-la, a, ou pa pran on bèt. On bèt. Mé yo pé di osi, a, ou pa pran on grenn. On grenn. Oubyen yo pa pran on lagout. Mé an réyalité, annou analizé sa. Bèt, grenn, lagout. Ki lyannaj sé twa mo-lasa tini ant yo? Ében, si ou gadé byen, on lagout, on gout, sé on grenn dlo. On grenn, sé on grenn. Mé bèt, ka bèt yé? Ében, an éjipsyen ansyen, nou ka rann nou kont ki grenn, sé bèt. Sé konsa yo ka di sa. Grenn, semans, bèt. Dakò? Donk, sé menm mo-la ki travèsé konbyen milénè. Donk, asi baz a sa, zò ka rann zòt kont ki yo pé pa konsidéré on lang ayen kréyé konsa adan 127 an. Non, ni dé mo ki la lontan, lontan, lontan. Antan grèk pa té ko ka ègzisté, women pa té ko ka ègzisté, tout sé lang-lasa pa té ka ègzisté, lang laten pa té ka ègzisté, ében, sé mo-lasa té ja la. Yo té ja la. Donk, yo pé pa di nou, ében, lang an nou sòti adan lang fransé, piski zansèt a lang an nou vwè tout lang éwopéyen rivé yonn apré lòt. Donk, yo pé pa, sé sa ki an ka éséyé èspliké kanmarad an mwen, é dé pafwa sa ka rèd pou yo konprann sa, piski sé yo adan moul-lasa nou lévé. Adan moul-lasa nou lévé, ki yo di nou konsa, lang an nou sòti adan lang fransé, piski nou fransé. Non, sa pi konpliké ki sa. Sa pi konpliké ki sa. Alò, pa ègzanp, nou pé vwè osi ki ni on mo pou di sa ki razé, sa ki piyé. Piyé, razé, ki vé di, lè ou vwè dé, yo té di dé mèsènè, mé on bann moun armé débaké adan on vilaj é yo pati avè tou sa ki ni, ében, mo-la pou nonmen sa la, adan tradisyon a zansèt an nou, sé hak. Hak. Sa pa di zòt on biten? Mé wi, sa ka di zòt on biten. Ében, lè ou vwè ou pa ni ayen, ni on jan nou ka di sa, an pa ni hak, an pa ni hak. Ében, gadé byen, gadé byen, sé menm mo-la ki vé di piyé razé, yo ka sèvi èvè'y jòdijou pou di ki ou pa ni ayen. Dakò? Bon, mé sa kay ankò, en. Sézon a inondasyon an Éjip. Kijan yo ka kriyé sézon-lasa adan kalandriyé-la? Yo ka kriyé'y hakèt. Hakèt. Pouki biten hakèt? Pas adan rasin, adan mo-la, zò ka byen rèkonnèt hak. Mé ka sa vlé di? Sa vlé di, pandan linondasyon, dlo ka débòdé é ka kouvè tout biten. É donk, dlo ka dominé tout, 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 tout sa ki ni. É ou pa ka vwè ayen, donk ou pa ka vwè hak, tout biten anba dlo. Dakò? Donk, sézon a inondasyon, sé hakèt. É yo ké menm di tchihaka, pou nou palé byen, tchihaka. Hakèt, sézon a inondasyon. Sézon otila dlo ka kouvè tout biten. Ében, nou vwè, sé simenn pasé la, nou palé di ka. Ében, la ou ka vwè nou adan, nou ka chalviré sé mo-la, nou pa adan ka, mé nou adan ak, hak. É zò ka vwè, i ka ban nou on lòt dimansyon. La, i la pou di tou sa ki ka réyoné, tou sa ki ka kouvè tout biten, tout sa ki ka enpozé tout biten, tout koté. Ében, sé pou sa, an fen a 18yèm dinasti a Léjip, tini on wa ki monté asi twòn a Léjip, é onlo moun ka kriyé'y Akhénaton. É yo ka di, Akhénaton, sa vé di lorizon d'Aton. Lorizon d'Aton. Mé zò ka konprann adan ki sans lorizon? Ki orizon é sa? Orizon-lasa, ében, sé lidé ki solèy ka kouvè tout biten. É, bon, mandé yo, é sé la an ka di zòt konsa, dé pafwa sa ka garé nou chimen, mandé on Éwopéyen ka Aton vé di, i ké di Aton sé le soleil. Mé an réyalité, i ka pasé'w on enfòmasyon. An di zòt talè-la, ki ni dé mo, dé lèt ki sé dé dèmi konsòn. Ében, Atoun, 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 ében, i pran on R, ou-la pran on R a la fen. Donk, i vin Atoun, Atoun. É sé mo-lasa ki bay étènèl. Donk, sé l'horizon de l'Éternel. Sé adan sans-lasa pou nou konprann Akhenaton, Akhenaton. Dakò? Akhenaton. Donk, l'horizon de l'Éternel, ki vé di, pou zansèt an nou, ében, Létènèl, ben, ka briyé tout koté. I ka kouvè tout biten. Pon moun pé pa kaché'y, pon moun pé pa chapé'y. Dakò? Donk, sé sa pou nou vwè. É donk, adan sans-lasa osi, yo ka di Ré Hor Akhti, Ré Hor Akhti, ki vé di tala ki ka rényé asi tout biten. Tala ki ka rényé asi tout biten-la. Donk, zò ka vwè, nou ka ba sé mo-la on sans ki pi pwofon ankò. Bon, an té vlé, avan nou fè on ti pòz, ba zòt osi on mo. Pas an réyalité, lè nou bizwen touvé signifikasyon a dé mo, pas zòt ké rimaké, tout diksyonè nou ni jòdijou ka palé di lang an nou, é ki ka kriyé kréyòl, bon, an di zòt ka an ka pansé, jan pé rèvin asi sa. Ében, tout sé diksyonè-lasa, yo ka èspliké zòt, yo ka ba zòt on dèskripsyon pou an sèvi avè mo-lasa. Mé yo pé pa èspliké zòt pou ki biten zansèt an nou té ka di sa yo té ka di la, yo ka sèvi avè mo-lasa. É sé ka a on mo Matinik pou nonmé timoun, ich. Ich. Ében, nou ka rann nou kont, an réyalité, mo-lasa, ében, dépi Léjip, sé konsa yo ka kriyé timoun. Ich, itchi, itchi. Dakò? Itchi. Sé sa, sé konsa yo ka kriyé timoun. Ében, mo-lasa, ében, sé on mo afriken, é sé on mo ki la dépi lontan. Chèché, Tou sa ki ka kontèsté sa an ka di la la, chèché adan diksyonè fransé a zòt é ban mwen orijin a mo ich. É mwen an ké ay pi lwen, pas kòm an ni grafi a lang éjipsyen-la, dépi an nonmé sé éléman-la la, fò an konprann pou ki biten skrib-la ékri, pou ki biten skrib-la ékri mo-la konsa. Donk vwala, sé sa ki nou pé fè. Nou pé ay pi lwen ankò adan sa nou tini. É pou nou fini, avan nou kouté mizik-la, kòm nou ka kouté mizik, ében, nou ka rann nou kont ki rasin an éjipsyen ansyen pou nonmé mizik, dans é jwé mizik, sé kina, kina, kina. Ében, kina, sé rasin, sé chouk a mo bigin. Dakò? An di zòt talè-la, G é K ka bokanté plas, mi on K ankò ki vizib anba zyé a zòt. Pas lézansyen ka di bikin ou bigin, mé rasin-la sé kina, kina ki vé di dansé, ki vé di jwé mizik. A, gay tousa tan nou rété san sav ola mo bigin sòti. A, é yo ka di mwen konsa, travay-la, sa sé on travay négris. Mé non, nou la pou ba timoun an nou sans, timoun an nou ki pi entélijan ki nou adan lang an nou. É donk fò nou kontinyé travay-la. Nou kay kouté on ti kout mizik é nou ka rivin adan on ti moman. Isimanga salomuntu, nginesimanga somuntu waseKalvari, owangithwalela amacala, inhliziyo yami isigcwele ukumbonga lo muntu waseKalvari. Ngizohlala ngimlinda azabuye, ngizozibongela kuye. Kuye, ngizozibongela kuye. Kuye, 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 ngizozibongela kuye. Thandazani makholwa, siyathandaza, siyanikela, siyadumisa thina njalo. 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 Ezulwini sohlabelela Hosana, sohlabelela Hosana. Ezulwini sohlabelela Hosana, sohlabelela Hosana, sohlabelela Hosana, sohlabelela Hosana, sohlabelela Hosana, sohlabelela. Thandazani makholwa, sohlabelela Hosana, sohlabelela, siyathandaza, siyanikela, siyadumisa thina njalo. Siyathandaza, siyanikela, siyadumisa thina njalo. Sohlabelela Hosana, sohlabelela Hosana, sohlabelela Hosana, sohlabelela, siyathandaza, siyanikela, siyadumisa thina njalo. Ngenxa yomuntu waseKalvari, yebo, owangithwalela amacala ami. Ngenxa yomuntu waseKalvari, owangithwalela amacala. Woza nawe mfowethu uzothethelelwa izono zakho. Hosana. Sivume izono. Hosana. Hosana. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Wè, nou sòti kouté Tshousabelelou, on gwoup, en, ki nou konnèt, é malérèzman, chèf dòkès-la mò pa ni lontan. Non a gwoup-la sé Ladysmith Black Mambazo. Ladysmith Black Mambazo, ében, sé dé Afriken ki ka viv adan on péyi, non a'y sé Azania. Azania, ében, sé konsa yo té ka kriyé Lafrik di Sid avan sé Éwopéyen-la. Azania. É donk, tini démach ki angajé pou on jou péyi-lasa rèprann ansyen non a'y, Azania. Bon, sa sé yonn, sa sé yonn. Bon, mé ka nou pé di osi, sé ki, bon, zòt rèmaké, en, sé dé moun ki ka chanté on fòma gospel, donk sé ankò dé krétyen, machin, menm si mizik-la bèl, mé fò nou di sa, sé pa dé moun ki adan konsyans a rènésans a yo. Anfen, antouka, pou lè moman, yo po adan sa. Pétèt sa ké vin on jou, nou ké vwè si sa vin, bon, vwala. Bon, mé mizik-lasa tèlman pwisan, armoni-la tèlman pwisan ki onlo moun dan lé zanné 80, ben, té vlé travay èvè sé mizisyen-lasa, notaman, en, tini on misyé, non a'y sé Paul Simon, ben, i té ka chanté lontan èvè on lòt boug, non a'y sé té Art Garfunkel. Art Garfunkel, é sé té on duo, en, Simon é Garfunkel. Yo chanté onlo chanté pandan lé zanné 70 sirtou, ki jénès amériken té ka pwotèsté kont sa ki té ka fèt an péyi-la, é osi kont sa ki té ka pasé Vietnam, sa Lamérik fè o Vietnam. Yo pa té dakò èvè sa. Donk, sé an kontèks-lasa, sé moun-lasa fè moun konnèt yo é yo pòté dé mizik. Ében, yo travay osi, misyé Paul Simon, i travay osi èvè Ladysmith Black Mambazo. É sa, pon moun pa aprann, pon Éwopéyen pa aprann Afriken polifoni. Sa sé polifoni a Lafrik. É wi, é sa pa ni jòdi ni yè sa ka fèt. Bon, annou ay rapidman, avan nou rantré adan dòt dékatman a sijé a jòdi-la. Pa ègzanp, nou pé bay yonn dé ègzanp, en, ki nou pé twouvé, en, ki korèspondans a lang a Léjip èvè lang an nou. Pa ègzanp, si Giyàn ka di wonn pou di yonn, ében, sé paski jistèman mo-lasa wonn an éjipsyen ansyen, ében, sa vlé di yonn. É nou, mo-la mofwazé an plizyè sans. I vlé di wonn, i vlé di yonn, i vlé di yenn, é yo pé di osi yo, sa ka dépann ki kontèks, dakò? É an toujou di zòt konsa ki W la, wou, an lang éjipsyen ka vin yo. Dakò? Donk, sé pou ki biten, zò ni wonn an lang éjipsyen, é pou nou, sé yonn. Vwala, zò konprann adan ki sans an ka di sa. Bon, é nou ka di, pa ègzanp, on mo nou ka sèvi èvè'y, sé, épi nou konnèt adan on chanson, en, mwen désann Senpyè, mwen ay chèché doubann. Ében, nou ka rann nou kont ki doubana, doubana, an lang éjipsyen, yo ka kodifyé DBN, ében, sé on kòf ki won. An Éjip, sé on kòf ki won. Anfèt, on résipyan ki won. É ka ki on dobann? Ében, on dobann, dobann a chanson-la, ében, sé on èspès dè ja ki ni on bout pwenti, a pa on anfò, mé i ni on bout pwenti, é i won. É i té ka sèvi osi pou chayé machandiz, pou chayé salézon, an tan a, tout biten té ka fèt avè bato a vwal ki té ka sòti an Frans pou rantré si Matinik, si Gwadloup. É ni on misyé Matinik ki ni on èspès dè mizé a sa, en, yonn adan sé abitasyon a sé blan kréyòl la, en. É misyé la sa, ében, i ka prézanté yo tout on séri d'obann, épi sa ra, menm an Frans, menm yo pa ni sa ankò. Dakò? Bon, si ou vlé, pa ègzanp, nonmé, alò la, an ka di sa pou Ayiti, ni on son adan lang éjipsyen ki tonbé avan, pa ègzanp, en, sé on son yo ka vokalizé r, r. Ében, souvantfwa, dépi an lang wolof, ou ka vwè i té ja tonbé. I ka vin on H, senpleman. Pa ègzanp, sé éjipsyen la té ka di fèh, mé sé wolof la ka di fè. É nou osi, nou ka di fè, piske sé menm fè la sa ki vé di alé, vini, é ki nou ka sèvi avè'y pou mandé nouvèl. Ka ou fè? Dakò? Ében, sé menm sistèm la. Ou ni on mo, lè ou vlé di on koté ki sen, on koté yo ka sélébré, fè on rit pou on divinité, yo ka fè on kilt pou on divinité, ében, koté sakré la sa, yo té ka kriyé'y Rem an Éjip. Rem. É jòdijou, ou ka vwè rasin la sa mofwazé Ayiti, é i vin hem. É sé menm rasin ou ka twouvé adan mo Honfò. Honfò, sé on koté ou ka, sé on tanp, on tanp sakré, ou ka sélébré divinité, pa ègzanp, en, tout sa ki adan tradisyon vodou konnèt mo la sa, pa bò Ayiti. Donk, zò ka vwè, nou la, tradisyon nou la. Bon, an ka ba zòt on dènyé mo. Alò, sé Éwopéyen la, yo twouvé ki mo pou di lachè, chè la, adan lang éjipsyen, sé iyouf. É mwen toujou di ki mo la sa, ében, sé lèt la mofwazé, yo chanjé plas. Ében, pou nou, iyouf, ében, sé on mo ki alanvè, paske nou, nou pé di iyouf, nou ké di fwi, pou di chè, pou di chè a on véjétal, ki vé di fwi la menm, sé on chè, sé mo pou di chè. Lè ou ka di fwi, fò ou sav ke ou ka nonmé chè a pitit a pyébwa la, pou an di konsa. Vwala, m ka èspéré zò ka konprann ka an ka di. Ében, chè la sa osi, sé non pou nonmé ògàn. É wi, é sé pou ki biten moun ka di, yo pété fwi si a'y, fwi si a'y, yo pété fwi si a'y. Sé ògàn la ki andidan a'y, ki vé di fwa la. An réyalité, sé sa. Sé mo pou nonmé fwa la. Pas fwa la ni on enpòtans. Fwa é zyé ni on enpòtans, on gwo, gwo enpòtans adan tradisyon èspirityèl a Lafrik. Dakò? Sa ka touché ladivinité tousuit. Bon, nou ké rèsté konsa é nou ké ay pi lwen apré. Nou ka fè on ti pòz, ja 11 è, é nou ka kontinyé dévlopé, en, tèm an nou, tèm a jòdi la. AIS Radio. Il est 11 heures. Il est 11 heures en Guadeloupe. AIS Radio, 105.8. AIS Radio. Vous ne vous trompez pas. C'est bien AIS Radio. 105.8, 105.8, 105.8, 105.8, 105.8, 105.8. Par conséquent, il n'y a qu'un seul salut, c'est la connaissance directe. Et aucune paresse ne pourra nous dispenser de cet effort. Il faudra absolument acquérir la connaissance directe. À formation égale, la vérité triomphe. Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents et arrachez votre patrimoine culturel. Ében, nou ka kontinyé. Byen bonjou, zòt toujou adan Renésans asi AIS Radio, èvè Jolo, en, ki ka pran tan pasé dimanch maten-lasa èvè zòt pou fè zòt rantré an nannan a tradisyon an nou, nannan a lang an nou, é nannan a tradisyon syantifik é spirityèl an nou, piski yo toulédé ka maché ansanm, ansanm. Nou vwè sa dan lé prèmyé émisyon. Donk, vwala. Ében, nou ka kontinyé pou nou di ki biten. Ében, tout sé mofwazé a lang-lasa, ében, sa ni on konsékans. Sa ni on konsékans, piski dépi konbyen milénè, ében, mo ka mofwazé. É yo ka mofwazé èvè dé règ. Yo ka mofwazé èvè dé règ. É nou, nou ka pòté sa andidan an nou. É dè pafwa, ében, lè ou vwè nou ka rantré si ban lékòl, ében, sa ka fasil pou on pati adan zélèv, é tin dòt, ki sé dé timoun, ében, sa ka rèd pou yo pé sa aprann pwononsé kon i fo. É sa ki ka rivé, sé ki sé timoun-lasa, ében, yo ka konsidéré sé timoun-lasa ni pi difikilté, donk konsidéré ki yo ni dé pwoblèm pou yo pé sa aprann fransé. An réyalité, sa ki ka pasé, sé ki nou ka enpozé timoun-la aprann on lang ki pa ta'y. Nòmalman, i té tèt pou aprann on lang, swa tala manman'y é papa'y ka palé la, oubyen on lang a zansèt a'y é i té pi alèz adan. Mé nou ka woté'y adan inivè a'y, nou ka woté'y adan pansé senbolik a'y, pou nou mennen'y adan pansé senbolik a on lòt tradisyon, en, a on lòt lang. É donk, sa ki pé soté, ka soté, mé ni sa osi ka rété dé pyé a yo an dlo. É sa, sé ka sé timoun-lasa pou nou étidyé. Donk, sé sa, sé pou sa an té vlé palé di kèsyon a dislèksi-la, paske sa ni on enpòtans fondamantal. Alò, pa ègzanp, nou pé déja di on biten, alò, an ké ba zòt on ti tèks an fransé pou zòt konprann. La dyslexie, selon l'Organisation mondiale de la santé, OMS, est un trouble persistant de l'acquisition du langage écrit. Il se caractérise par de grandes difficultés dans l'acquisition et dans l'automatisation des mécanismes nécessaires à la maîtrise de l'écrit, lecture, écriture, orthographe. La dyslexie toucherait entre 8 et 10 % des enfants et trois fois plus de garçons que de filles. On distinguerait la dyslexie, trouble de la lecture, de la dysorthographie, trouble de l'orthographe. Il peut s'agir d'un simple retard d'acquisition, mais aussi d'un retard mental, d'un problème auditif, visuel, affectif, d'élocution ou lié au bilinguisme. Ces troubles, qui persistent dans le temps, sont reconnus comme durables. Selon l'OMS, la dyslexie est un trouble neurologique. Trouble neurologique. Ah wi. Prèmyé rimak nou ké fè, sé ki nou ka vwè ki yo ka analizé sa kon on èspès de maladi. É nou pa oblijé konnèt tout biten anlè'y. Donk, yo ka di sé on twoub néwolojik. Mé wi, mé annou ay pi lwen. Ka ki ka pwovoké sa? Annou di osi ki timoun-la ni on pansé senbolik é ou ka mété'y adan on lòt pansé senbolik. Donk, sa pa san konsékans. Mé nou pé pa kaché é di sé yenki sa ki rèsponsab a sa. tini dòt osi. Mé sa nou ka vwè osi, sé ke yo ka palé de retard mental é tousa. Alòske an réyalité, an di zòt, en, timoun-la, i fèt pou palé on lang ki sé on lang afriken ou on désandan a lang afriken. I pa fèt pou palé lang éwopéyen. É nou ka mandé yo, sé sa yo ka mandé tout timoun, en, paske ou adan on sistèm a édikasyon ki fransé, é sé sa yo ka mandé nou tout. Donk, fò nou pran konsyans osi ki ni dé timoun ki pa fòséman ké twouvé yo alèz adan sa. Sa vé pa di yo sé dé tèbè, mé sa pa natirèl pou yo. Bon. É nou ka vwè ki yo ka koumansé dyagnostiké sé timoun-lasa, lè yo rantré an CE1, CE2, la, yo ka koumansé di, wi, mé si timoun-la, sa ka koumansé pèsisté a kaz a'y, ében, fò nou suiv sa. É tini on tès ki yo ka fè pou yo pé sa vwè si timoun-la ni sa yo ka kriyé dislèksi. Alò, yo ka vérifyé, pa ègzanp, si timoun-la ka konfonn M é N. Dakò? Si i ka konfonn U, P, B, D é Q. Si i ka konfonn G, S é CH. Si i ka konfonn F é V. Si i ka konfonn A é AN. Si i ka konfonn A é O. Si i ka konfonn U é OU. Si i ka konfonn ON é O. Si i ka konfonn UN é U. Si i ka konfonn IN é I. Anhan. Asi baz-lasa, yo ka gadé si timoun-la ni on pwoblèm. Mé an réyalité, sa an ké di, é sa sé on éléman an ka mété an men a sa ki ka okipé dè timoun konsa, an ké di yo ki sa sé dé fénomèn. Tou sa yo ka pran la pou vérifyé si timoun-la dislèksik, sé dé fénomèn natirèl adan lang afriken. Sé konsa yo ka mofwazé. Donk, timoun-la ni on éritaj andidan a'y, on éritaj a lang afriken é a kijan lang afriken ka mofwazé. É sé pou ki biten lè i ka twouvé an prézans a lang-lasa, ében, dé pafwa, i ka fè konfizyon-la. Alò, a pa tout timoun, sé kon, pa ègzanp, si nou ka palé drépanocytose, a pa tout Gwadloupéyen ki ni pwoblèm a drépanocytose. Mé tini on ti gwoup ki ni pwoblèm a drépanocytose. Ében, sa vé di ki ni dé moun ki ni sa yo ka kriyé dé markè pi ansyen ki lézòt, oubyen dé markè diféran, annou di sa konsa. Ében, sé menm biten osi pou timoun lè yo ka aprann palé. Alò, ka nou pé di asi M é N, ében, nou ka vwè ki adan lang afriken, pa ègzanp, ében, ni défwa mo-la ki koumansé avè on M, é défwa menm mo-la, anfen, annou di sa, on mo pou nonmé on réyalité pé koumansé avè on M, é adan on lòt lang, on dòt koté, i pé koumansé avè on N. Sé menm mo-la, mé mo fraz-la diféran. Annou gadé on ègzanp. Pa ègzanp, si sé pou nonmé vache, bèf, ében, nou ké rann nou kont ki, pa ègzanp, an lang Wa, on lang yo ka kriyé Wa, yo ké di noumbé, noumbé, vache. Mé ou ni on lòt lang, non a'y sé Chaga, i ké di moumbé, moumbé. Donk, zò ka vwè M é N ka bokanté plas. An Bakoko, pa ègzanp, yo ké di nlom. Donk, NLOM, nlom. Nlom, mari. É an lang Émwa, yo ké di nonm, mari. Donk, zò ka vwè, èvè sé dé ègzanp-lasa, ki N é M ni labitid bokanté plas adan lang afriken. Dakò? É o pasaj, zò ké rèmaké ki sa pa fasil, en, pou sav orijin a on mo adan lang an nou. Pas onlo moun ka pansé ki lè ou ka di nonm, on madanm ka di nonm pou di mari a'y, nonm a'y, ében, nonm sa sòti adan homme. Nonm pi ansyen ki homme, piski nonm sé déja mari adan lang afriken. É a pa adan sèl, adan plizyè. Bon, si nou ka gadé, pa ègzanp, konfizyon on timoun pé fè ant U, P, B, D é Q. Nou pé vwè, pa ègzanp, ki pou di moul, on moul, ében, an Wandji, yo pé di woumba, moul. An Sandji, yo pé di woumba, moul. Mé an Batyé, yo pé di pwom, pwom, moul. An Bali, yo pé di pòm, moul. É a kaz an nou, nou ka di ponm, fwi de fòm awondi. An Rwanda yo ké di bumba, moul. An Bondé yo ké di kumba, moul. É an Tchiméwa yo ké di goumba, moul. Donk zò ka vwè, sé konsa on menm mo ka mofwazé an plizyè jan. Donk, tès-la yo ka fè la la, vérifyé si on timoun ka konfonn U, P, B, D, Q, ében, zò ka vwè ki sé konsa sé lang-la ka mofwazé. Donk, timoun-la ni éritaj-lasa adan i. É dé pafwa, sa pi fò aka on pati timoun ki aka dòt. Bon, annou gadé, pa ègzanp, pou konfizyon yo ka fè, timoun ka fè ant G, S é CH. Bon, adan on lang non-ayisyèn toujou, pou di objè, yo ké di ginou, objet, chose. Mé an Bendé, yo ké di sintou, objet, chose. An Makondé, yo ké di chinou, objet, chose. Dakò? É sé toujou konsòn préfiks-la ki ka chanjé. G, S, CH, sé sa. Sé lé konsòn ki ka komansé mo-la ki ka mofwazé. Mé rèstan a mo-la ka rèsté entak. An ka wouba zòt li. Ginou, objet, chose, an lang toujou. Sintou, objet, chose, an lang Bendé. É chinou, objet, chose, adan lang Makondé. Dakò? Bon, si nou gadé, pa ègzanp, on mo pou di fèmé, fèmé, ben, sa ké ba zòt on lidé. An lang Aya, yo ké di zinga, fermer. An Dari, yo ké di chinga, fermer. Dakò? Zinga, fermer, ében, sé jès-lasa nou ka fè lè nou ka jwé kristal, en, nou ka fèmé dé dwèt an nou, nou ka fè on bouk, nou ka fè dé pous an nou jwenn endèks an, bout a pous an nou jwenn bout a endèks an nou pou nou zingé. Sa vlé di fè on bouk. Donk, zò ka vwè o pasaj, an toujou ka ba zòt orijin a on pati mo. Bon, si sé pou nou nonmé lèt, lèt-la ou ka bwè la, matyè blan la, ében, an Wandji, yo ké di siva, lait. É an Pangwa, yo ké di chiva, lait. Dakò? É an lang Kinga, yo ké di simba, cadavre. É an Zingula, yo ké di chimba, cadavre. Donk, sa nou ka vwè, sé ki son CH la ka vin dominan. Son CH la ka vin dominan, i ka vin dominan pou S la. É nou ka rann nou kont ki lè ou vwè on mo ni dé S adan, ében, tantasyon-la, sé ki son CH la ka pran plas-la. Sé pou ki biten, ében, adan on mo, si ou éséyé fè on timoun di saché, ében, timoun-la pé di chaché, piski son CH la toujou ka dominan, i dominan. Dakò? É ou ké mandé on timoun di séché, i ké di chéché. Mé sé konsa, fò zò sav, adan lang afriken, sé konsa, sé son-lasa ka bokanté plas. É timoun-la, ében, adan jèn a'y, i ni éritaj-lasa. Bon, annou palé di son F é V. Ében, ni on misyé, en, ki démontré, ki mété dé lwa, en, sé on lengwis, non, bon, yo ka kriyé sa jòdijou lwa a Green-Werner. I ka montré'w ki P, B, V, F ka bokanté plas. É nou ka vwè sa ka manifèsté adan lang afriken. Donk, annou bay yenki on ti ègzanp. Pou di fèmé, pa ègzanp, an lang Kwéré, ében, yo ké di finga, fermer. An lang Embou, yo ké di vinga, fermer, fermer. É an lang Fang, yo ké di fogwé, mortier. É an Séré, yo ké di mvogi, mortier. Donk, dé ègzanp-lasa ka fè zòt vwè ki ni mofraz a F an V. Finga, fermer, vinga, fermer, sa ka dépann ki koté ou ka rété an kontinan-la. Donk, ni pansé senbolik a timoun-la, ni tout sé ransèyman-lasa anlè'y, adan'y, é i ka dévlopé. Bon, nou bay sé ègzanp-lasa, nou té pé bay dòt, en, pas tini onlo, tini onlo. Pa ègzanp, annou ay gadé, en, kijan on timoun ka konfonn an é a. Bon, ében, si nou pa sav kijan vwayèl ka évoliyé adan lang an nou, ében, nou pé pa konprann sa. Sé lengwis-la ka konsidéré ki lè limanité koumansé, ében, lòm té ka gronyé, i té ka gronyé, i té ka fè kon zannimo. Épi piti a piti, i koumansé kouté son ki ka fèt alantou a'y, é koumansé rèpwodui èvè bouch a'y. Donk, sa vlé di, avan nou té koumansé palé jan nou ka palé la, la ka fè tout kalité son, ében, nou té ni dé son ki té pi soud, dakò? É nou ka rann nou kont an réyalité ki ni on konsòn ki ka koumansé onlo mo an Afrik. Konsòn-lasa sé on èspès de N, on N ki ou ka pwononsé an né. An tèm syantifik, yo ké di la nasale vélaire simple sourde. Sé sa, konsa yo ka kriyé'y. N. Son-lasa, N. Nasale vélaire simple sourde. Ében, sa nou ka rann nou kont, sé ki son-lasa rèsponsab a aparisyon a sé vwayèl-la dan lang an nou. Ahan. Pa nou bay on ègzanp, avan lòm, i té ka fè son-lasa an né, épi afòs palèt a'y koumansé vin on ti jan pi, kijan té di'w, dégoudi, ében, i koumansé pa fè dé an, dé on, dé en, dé en, dé son ki byen an né. É piti a piti, i koumansé ka fè dé ou, dé a, dé ò, dé é, dé è, dé i. Dakò? Dé konsa, é dé pafwa osi, son-la disparèt. Nou pé bay ègzanp a sa, en. Paskè, pa ègzanp, vwayèl, konsòn-lasa, ében, i bay son an. Nou pé vwè sa, paskè an lang doué, pa ègzanp, ou ni mo ngwa ki vé di bwè, dakò? Ében, pou nou, adan lang an nou, ében, sé angwé. Donk, zò ka vwè ki N-la adan ngwa, ében, bay angwé. É nou pé vérifyé sa dan lang éwopéyen osi, piski ngwa ki vé di bwè é ki an rèlasyon avè dlo, piski gwé, gwé sé dlo, ében, sé sa ki bay, pa ègzanp, agwa, ki bay akwa. Bon. Mé dé pafwa osi, N-la pa disparèt. É sé sa nou ka rètwouvé adan mo Niagara, Niagara, Niagara ki sé on chit. Wi, adan lang a Amérendyen ki té ka viv pa bò Lamérik di Nò. Vwala, donk zò ka vwè, en, sé toujou lé menm rasin. Bon. N osi ka bay A. An nou bay sa talè-la, nou bay on ègzanp a an, mé nou pé bay on ègzanp a a, piski pa ègzanp an lingala, ou ni on mo non a'y sé ngulu. Ngulu, sa vé di kochon. É sa vé di voras osi. Ében, pou nou, sé sa ki bay agoulou. Agoulou, voras, glouton. Donk, lè yo ka kriyé, yo ka di on moun agoulou, sa vé di i kon kochon, i ka manjé tout biten. Zò ka vwè lidé-la? On lòt ègzanp ankò, pa ègzanp, en, nou ni on mo pou di tala ki ka géri la, on gérisè. An lang boulou, yo ké di ngan, ngan. Ében, nou sav ki, pa ègzanp, pa bò Ayiti, yo ké di houngan, oubyen yo ké di ougan. Donk, i bay on ou. Bon, dé pafwa, konsòn-lasa ka tonbé. Pa ègzanp, an kirikou, nou ni on mo ki non a'y sé nkoukou, ki vé di volay, bèt ka volé. Ében, mo-lasa osi, i vin avè lè tan koukou. Donk, N-la tonbé pou di volay, on bèt ka volé, on zozyo. Dakò? Pa ègzanp, A ka mofwazé osi an È ou an É. Pa ègzanp, an lang éjipsyen, yo ké di yat pou di baton. Mé a kaz an nou, nou ké di yèt, baton, épi osi on plich. Dakò, vin pran yèt a'w. Sé sa, paskè mo a baton-la ki pran, volé-la pran non a baton-la, ou moun ka sèvi avè'y la pou ba on moun on volé. Bon, nou sav osi ki baba, bwè, ben, ka vin bébé adan lang an nou, baba, bwè an lang éjipsyen, an ja bay ègzanp-la. Bon, ou ni dé E ki ka vin dé I, pa ègzanp. Pa ègzanp, mé, mé, ki vé di maat, ki vé di vérité, ében, sé sa ki ka bay mi, mila, milan, vérité, enfòmasyon. Lè moun ka di yo Matinik, on m'a donné un milan. Oubyen nou ka, si on moun mandé, si ou jwenn on moun, ou ka vin rakonté on istwa, i ka di, a, ban mi la, ban mi la, ki vé di ban mwen byen, ban mi la, ban enfòmasyon-la. Ében, mi, ében, nou ka vwè ki mé, mé pé bay mi. Sé sa osi nou ka vwè. Donk, sé vwayèl-la osi, ni on jan yo ka évolyé. Donk, tou sa pou di zòt ki ni on évolisyon adan sé konsòn-la. Bon, an di zòt osi ki S ka vin, S an nou pé bay on Z, mé Z osi an nou pé, Z, S an nou pé bay on Z. Pa ègzanp, adan lang éjipsyèn, ni on mo ki vé di sep, sep, sep tépi, ki vé di prèmyé okazyon-la, ki vé di o prèmyé tan, ki vé di lè tout biten koumansé, an tan nanni nannan, lè tout biten koumansé. Yo ka di osi sep tépi, dakò? Mé pou nou, sé tap zip. Piski sé, lè nou ka di on biten fèt tap zip, sa vé di pon moun pa té ka atann li, sa fèt san, é sa siprann tout moun, paske tout moun pa té ka atann li, sa té ké manifèsté konsa. Ében, sé menm biten, pwosésis a kréyasyon adan pansé a zansèt an nou, pon moun pa té ka atann li, pon moun pa té ka prévwa'y, i fèt é i siprann tout moun. Sé sa osi pou nou konprann adan sa nou ka di la. É donk, sé sa pou nou konprann. Alò, nou kay rèvin talè asi tou sa, nou kay kouté on bèl mizik. Talè-la, nou té ni dé bèl madanm ki chanté on ti chanté zoulou ban nou ankò. É la, nou ka kontinyé a èksploré adan kontinan-la. Nou ka vwayajé, en. Sé vwayajé nou ka vwayajé. Ében, bravo, bravo, médam, bravo, zò frapé menm, zò frapé. Si nou té ka kouté Mahlathini Mahotella Queens, ki sé dé gran, gran, gran artis pa bò Azania, é yo té ka chanté ban nou Awuthule Kancane la Mwa. Awuthule Kancane la Mwa. Dakò, Mahotella Queens, sé yo ki té fè osi Mé ou son pasé, nèg a zèl. Sa, sé yo ki té fè mòso-lasa. Yo té fè osi, dapré mwen, mòso-la Henri Salvador rèpran la, Le lion est mort ce soir. Sé yo ki té fè moun konnèt mòso-lasa. Donk, sé dé moun, a pa jòdi ni yè, yo ka travay pou fè moun konnèt kilti a yo. É sé dé moun osi ki travèsé dé biten trè rèd, piski yo pasé, en, sa yo kriyé, sa yo pasé, sé té l'apartheid, on pansé oksidantal ki adan divizyon, a pa pansé senbolik a Lafrik. Pansé senbolik a Lafrik, sé toujou sanblé é toujou twouvé on jan pou sanblé tout moun ansanm, ansanm, pou tout biten fonksyoné ansanm, ansanm, asi menm pyèt-la, égal pyèt, égal mòdan. Donk, tout moun sé moun, adan pansé senbolik a Lafrik. Alòski, adan pansé senbolik a Léwòp, byen souvan, ében, nou diféran. Tin yo é tin lèrèstan a lèmonn. É si yo sé byen, ében, lèrès sé mal. Souvan, sa rivé, é sa mennen nou adan dé kalité dériv. Mé fò toujou fè rézistans a on moun konfyans. An Afrik di Sid, an ké rakonté sa, paskè sa térib. Kijan lòm pé òganizé'y pou rézisté? Alò, té ni on misyé an Afrik di Sid, an tan-lasa, ében, tin on twotwa pou nèg, tin on twotwa pou blan, tini twalèt pou nèg, twalèt pou blan, tin on koté nèg ka, ni bis pou nèg, ni bis pou blan. Anfen, tout biten-la séparé, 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 séparé. Ou rivé adan péyi a on moun, ében, ou ka mété lwa. Bon. Épi, ni on misyé ki té ni on magazen, é i ka vann ba tout moun, i bizwen lajan a tout moun, sitou lajan a sé Afriken-la, sé nèg-la, mé i vé pa yo rantré an magazen a'y. Alò, sa i fè, ében, antré a magazen-la rézèvé pou sé blan-la. É lè i ka vann pou sé nèg-la, ében, ni on finèt akoté, lè i ka vann ba'w, i ka vann pa finèt-la. Donk, pa rantré a kaz a'y, lajan a'w pé rantré an magazen-la, mé pa rantré a kaz a'y, ou ka rèsté andéwò. É sa pa lwen di on sèten nonb dè biten nou ka viv an péyi-lasa. Bon, sé lè nou byen gadé. Ében, zòt sav ki on misyé ékonomizé, ékonomizé, ékonomizé pou i achté on bisiklèt. É lè i vin achté bisiklèt-la, blan-la di konsa, pwopriyétè-la, i di konsa, mé pasé pa pòt-la pou ay pran bisiklèt a'w. I di, non, mé an sé on nèg, ban mwen pa finèt-la. Sé pou di, boug-la ka ékonomizé, é sé té on mannyè pou rézisté. É Lafrik toujou twouvé tout kalité jan pou rézisté. Adan gwoka, ében, zòt ké vwè, lè ou vwè zansèt an nou koumansé ka rézisté, gwoka vin on rézistans, paskè adan sé pawòl-la osi, yo té ka tounen sa ki té ni pouvwa-la an dérizyon, ki vé di Léta, mé osi sé blan-la, sé kolon-la, sé blan kréyòl-la, ki té ni pouvwa si yo, piski sé yo ki té ka mentyenn nou an èsklavaj. Ében, toujou ni adan chanté, adan téyat, adan tou sa on nonm ka fè, on dimansyon a rézistans. Donk, sé té pou nou té di sa, en, asi lé Mahlathini Mahotella Queens, ki nou té ka palé konsa. Annou ay tibwen pi douvan, pou nou fini avè tèm a jòdi-la, avan nou ba zòt lapawòl, pou nou di, an réyalité, tout sé éléman-la, yo ka sèvi avè'y pou idantifyé on timoun ki dislèksik, ében, nou ka rann nou kont sé dé fonksyònman nòmal a lang afriken. Sa chèché sav pou ki biten. Sé dé fonksyònman nòmal. Donk, mwen, an té byen vlé ki dé moun ki ka okipé di timoun, ki ka ankadré timoun, dé òtofonis, dé mèt lékòl, dé métrès lékòl, ében, yo pran konsyans di sa, épi yo sèvi avè zouti-lasa pou yo pé sa éséyé idantifyé é édé sé timoun-la. si sa pé sèvi yo pou édé sé timoun-la, ében, sé pé ké on biten an kouyonnad. Pou ki biten an ka di sa? An réyalité, lè ou vwè nou ni on timoun douvan nou, ében, nou pa sav ka zansèt a'y té yé. Menm si sé dé Éwopéyen, en, nou pa sav ka zansèt a yo té yé. An ka ou di zòt ki té ni on tan, adan lapréistwa, avan lé Sèlt, sa yo kriyé lé Golwa, té koumansé enstalé an Éwòp é tousa, ében, té ni on tan, Afriken té sòti a kaz a yo é yo té pòté sivilizasyon tout koté. É yo pòté sivilizasyon an Éwòp osi. Donk, tini onlo moun po a yo blan, zyé a yo blé jòdijou, é ki ni zansèt afriken, é ki ni, jistèman, sa adan yo. É donk, ou ka twouvé dé timoun ki an Frans, ki dòt koté, ki tini sé difikilté-lasa pou aprann palé fransé é ki ka mélanjé. Vwala. É nou pé rèkonnèt sa, piski dé pafwa, lè nou ka chèché sé non-la, ében, asi non a on pati moun an Frans, ou ka sav ki moun ki té zansèt a yo. É lè sé té dé moun, é kòm souvan fwa sé Afriken-lasa, sé moun ki té ni pouvwa, é an ka di, en, menm pandan péryòd médiéval la, lè ou vwè sé Mò-la, yo ka di yo lé Mò, lé Mò, lé Mò, mé souvan fwa sé té dé Afriken. Sé té dé moun ki té pwisan, sé moun ki té ni chato, sé moun ki té ni larmé an sèvis a yo. Donk, yo lésé dé tras, é donk yo lésé dé armwari, é lè ou ay gadé armwari a yo, ou ka vwè tras afriken a yo, orijin a zansèt a yo. Vwala. Piski armwari-la, byen souvan, ka ni on tèt a nèg anlè'y. Alò, onlo moun ka di, wi, sé paski sé té on twofé, zansèt-la tchouyé on nèg é apré sa, non, non, non. Fò nou sa li sa. Tèt vé di chèf. Dayè, pou yonn an fransé, yo ka di chef. Chèf sé tèt. Donk, zò ka vwè senbolik-la, zò ka vwè lyannaj métaforik-la ki tini la. Dayè, pou yonn jis an lang anglé, head sé chèf osi. Headmaster sé chèf-la. Sé sala ki anwo la, pa ni pon moun ki pi wo ki'y. Donk, sé on mannyè pou di sé wa-la, sé wa-la, é zansèt a wa-lasa, ében, sé té on Afriken. Dakò? Donk, le monde entier konsèné adan kèsyon a dislèksi-lasa. Mé si nou chèché pa bò lang a Lafrik, ében, pétèt nou ké twouvé on ti solisyon. É pétèt on jou, on moun, on timoun an nou, en, ki ka kouté nou jòdijou, é ki bon an enfòmatik, ké twouvé on mannyè pou i kréyé on lojisyèl pou édé moun ki òtofonis é tousa, édé yo aprann timoun ki ni sé difikilté-lasa pou palé fransé, édé yo aprann, édé sé timoun-la. Paskè on timoun douvan'w, ou pa sav si sé on Banbara, si sé on Kongo, si sé on Dwala, si sé on Basa, si sé on Wolof, si sé on Peul ki té zansèt a'y. Mé timoun-la, si zansèt a'y sé té on Peul, i ni adan jèn a'y, i ni on jan yo ka mofwazé mo a Lafrik pou yo palé. É sa, ou ka vwè sa adan jan yo ka rivé palé fransé. Dakò? Donk, lè nou ka ni sé timoun-lasa douvan nou, ében, prèmyé kèsyon, sé éséyé chèché konprann ki moun ki té zansèt a timoun-lasa. Ès sé té dé Banbara? Ès sé té dé Kongo? Ès fanmi, ès zansèt a yo té ka palé tchilouba? Sé té on lang dogon? Ès sé té peul? Ès sé té wolof? Anfèt, zòt ja konprann sa an vé di zòt. É pétèt avè sa, si nou sav kijan lang-lasa ka mofwazé lé mo, ében, nou pé sèvi avè sa, fè on zouti pou édé sé timoun-la. Édé sé timoun-la. Sé sa ki dèyè, anfèt. Sé sa, bik a tousa, sé édé sé timoun-la pran on doubout pou yo pé sa palé. É donk, sé sa an té vlé di zòt jòdla, sé sa an té vlé prézanté zòt jòdla. Bon, an té vlé fin èvè, kanmenm, an abòdé kèsyon-la talè-la, mé sé konfizyon timoun ka fè ant tch, s é ch. Vwala, tch é s. Dakò? Ou s é tch. Bon. Ében, sé sa ki rèsponsab. É an di zòt konsa, lè ou vwè on mo ni dé S adan, ében, nou ka rann nou kont ki S-la, prèmyé S-la ka vin on CH adan lang an nou. Annou pran ègzanp a mo saché. Ében, nou ké vwè timoun-la ké di chaché oubyen ké di chasé. Kon artis an nou Rid-la té fè, i sèvi avè sa pou fè on èspès dè dérizyon. Antan té ni pwoblèm a karbiran. I té fè on mòso, non a'y sé Ti bidon, ti bidon. É i ka di tala, i ka di, bay an bidon, bay an boutèy, bay an boutèy. Èvè on ti boug ka vin dè alafen, i ka di, ban mwen on chasé. Wi. Lè ou vwè ou ni dé S adan on mo, an kèlkèswa lang-la, ében, nou, ében, réflèks-la, sé toujou ki son CH-la ka dominan, donk i ka pran prèmyé plas-la. Donk, saché pé bay chasé, i pé bay osi chaché. Menm biten pou séché, ében, timoun-la ké di pétèt chéché ou chésé. Chésé. Chèché sav pou ki biten, sa enskri adan jèn an nou, sa enskri osi adan jan lang an nou ka mofwazé pa bò Lafrik. On lòt biten ankò, annou pran menm on mo ki adan lang fransé. Chòdpis. Mo chòdpis. Ében, ka moun ké di isi, yo ké di chòspis. Chòspis. Bon. É on lòt mo ankò ki sé on mo anglé, saucepan, pou di kaswòl, saucepan, ki vé di kannari-la ou ka fè sos adan é la. Dakò, ka fè sòs adan. Ében, saucepan, ében, ké bay chaspangn. Chaspangn. Dakò? Chaspangn. Donk, nou ka vwè ki asi baz-lasa, ében, nou ka vwè nou ni on rèlasyon, ni on rèlasyon ant éritaj nou ni adan jèn an nou é jan nou ka palé dòt lang, nou ka aprann palé dòt lang. Ében, dè pafwa, sa ka difisil pou dé timoun, lè ou vwè sé jèn-lasa maké fò adan yo, lè ou vwè sé pansé senbolik-lasa maké fò adan yo, sa ka pi difisil pou yo aprann palé fransé ki dòt. Bon, on dènyé mo ankò, mo pou di divizé. Divizé, sé pach. Pach. Ében, nou ka vwè ki, pa ègzanp, nou ké di pasé, triyé, séparé. Triyé, séparé, pasé. Adan lang an nou, ében, adan pwoto-bantou, pwoto-bantou, sé pa on lang moun té ka palé, en, sé on lang yo rèkonstitiyé, en, sé dé lengwis ki fè on travay asi sa. Mé sé on zouti ki pé éséyé édé nou konprann kijan sé lang-la mofwazé. Dakò? Donk, sé sa nou ka rann nou kont, nou ka rann nou kont ki kèsyon a dislèksi-la, ében, i pi pwofon ki sa, é mwen, si zòt vlé ni plis enfòmasyon, zòt pé ay adan Wouchikam, liv-la, en, Wouchikam, tome 1, Origine égyptienne de la langue dite créole, décryptage hiéroglyphique de nos us et coutumes. É adan liv-lasa, an ka détayé sijé-lasa pi an détay, é zòt pé twouvé onlo, onlo enfòmasyon, an sav ki mèt lékòl, òtofonis é tousa, psikològ ki ka suiv timoun, ében, zòt pé twouvé dé éléman ki ké édé zòt konprann ka ki on timoun Gwadloup, ka ki on timoun Gwadloup ki sòti adan tradisyon afriken, zansèt a'y té afriken. Sa enpòtan. Donk, zòt ka vwè, travay-lasa, sé pa yenki di aprann, travay asi lang-la tout moun ka kriyé kréyòl la. Bon, zòt sav sa an ka pansé, an pé rèvin asi sa. Sé pa yenki aprann li é maké. Lè ou fè sa, ou poko fè ayen. Sé konprann ka mo-la vlé di, é konprann ka ki on Gwadloupéyen, ola i sòti, kijan zansèt a'y té ka palé, é ki lidé, ki konsèp, ki filozofi, ki spirityalité ki té dèyè sa yo té ka di. Sa enpòtan. É zòt ka miziré chak jou lè nou ka fè sé émisyon-la. É donk, sé sa nou té vlé di pou jòdi-la. É nou ké, la pwochèn fwa, nou ké abòdé on dòt tèm ankò. Nou pé pa di tout biten, mé antouka, an ka èspéré, ében, sa pé édé on pati moun konprann ka ki dislèksi, ében, fò pa nou di yenki sé on twoub, sé on rèta mantal é tousa. Ni on patrimwàn nou ni andidan nou, é sa vé pa di sé on mové biten. Patrimwàn-lasa, i té pwogramé pou nou té palé lang afriken. É yo ka ban nou palé dòt lang. Donk, Pou onlo moun sa fasil, mé tini dé timoun ki ni dé difikilté. Fò nou sa tyenn kont di sa. É an ka di psikològ, psikanalis, òtofonis, mèt lékòl, ében, an té byen vlé zòt tyenn kont di sa, pou nou koumansé avansé. É si zòt fè lojisyèl-la, ében, sé ké on bèl biten, piski sé ké on kréyasyon a Gwadloupéyen ki ké sèvi le monde entier. Sèvi le monde entier. Donk, vwala. Mé sé sa nou té ka di. Nou kay fè on kout mizik, épi apré sa, nou ka rèvin. 05 90 54 10 10, pawòl-la, sé ta zòt. Byen. Ében, Nou toujou pa bò Lafrik di Sid jòdla, Azania, sé la mizik-la ka ban nou vibrasyon-la jòdi pou nou palé. 05 90 54 10 10, an sèten zòt ni dé biten a di, alò pa pè, en, kriyé nou. É nou ka bokanté, nou ka bokanté, sé ansanm, ansanm nou ka kouté, ansanm, ansanm nou ka aprann osi, en. Vwala. É donk, nou ka kontinyé adan ti moman, en. Pa pè kriyé nou épi di nou sa nou ka pansé, en. Ni moun ka pozé kèsyon a yo osi asi entènèt. Alò, nou ka raplé sé paj-la. Ou ni on paj YouTube, non, en, sé Renaissance AIS Radio. Renaissance AIS Radio, ében, la, zò ké pé rèsèvwa dé enfòmasyon, épi zò ké pé osi pozé kèsyon a zòt. Sé la osi nou ké mété dé ègzèsis osi pou nou travay asi lang an nou, é pou nou aprann rèkonnèt konèksyon ki ni ant lang an nou é lang a Léjip, lang a Léjip, lang a kontinan-la. Donk, nou dwèt ni on apèl, en, an ka pansé nou ni on apèl? Wi. Alo? Alo, byen bonjou. Alo? Wi, byen bonjou. Wi, byen bonjou. An ka entèvini adan émisyon-la, Renaissance, paskè, alo, wi? Byenvini. Wi. Nou ka kouté'w. Byen bonjou, wi, wi. Alò, wi, alò, sé mwen té di'w kè émisyon-la byen, wi, byen entérésan. Wi. Wi, sé té mwen di'w kè émisyon-la byen entérésan paskè kòm ou ka palé dè istwa a Lafrik, ki ka fè pati dè istwa an nou, alò, ou ka rakonté istwa-la byen an pwofondè. Sé on plézi pou nou, pou pèp Gwadloup, pou tout lé pèp an Karayib-la, é tout sa, é pou lé pèp afriken osi, tout moun ka viv an Oksidan, tout Gwadloupéyen ki anba la. Wi, mèsi byen. Alò, an té vlé di osi kè pou sé timoun-la, bon, ou lévé on déba pou biten a langaj-la. Lè ou vwè yo ka aprann sé timoun-la lang-la. Mé sé timoun, paskè, é, vwala. Mé wi, an té vlé di osi on lòt biten. Lè ou ka fè émisyon, é ou ka pasé émisyon, é ou ka pasé si Kanal 10, adan ZCL, émisyon a Johnny Zangoni. Wi. A pa pou fè rèpwòch, en. Mé sétadi kè, kòm ou ka défann lang an nou, lang kréyòl, é lang kréyòl di Trouchikam, mé lè ou ka palé adan émisyon a Johnny Zangoni, fò èksprimé osi an kréyòl. A, wi. Wi, an sav, mé yo ka di mwen sa souvan, mé sé on chwa an fè. Sé on chwa an fè, pas, ou sav, en, fò nou rann nou kont ki ni tout on jénérasyon a timoun an nou ki ka suiv nou, pa ègzanp, pa si Pari, Larényon, é sé timoun-la pa ni konèksyon-la kon nou. Donk, si an fè'y, ében, ni sé timoun ki pa oblijé suiv. É an réyalité, mwen ka mizé si jénès an nou pou yo rèpran doubout a yo adan. Donk, sé éfèktivman, sé on réflèksyon nou pozé lè nou démaré émisyon-la, an ki lang nou ka fè'y. Mé sa pa pozé mwen pon pwoblèm, en, paskè ou sav, adan lékòl Fonbwa Wouchikam, ében, sé adan lang an nou nou ka palé, en, nou ka fè syans an nou adan lang an nou, en, pa ni fransé, en. Wi, alò wi, alò mwen, an ka kriyé'w la, asi lil Karukaira. Wi. Sa yo ka kriyé an Kòt-sou-lèvan, komin Sentwòz. Wi. Alò, mèsi nan émisyon-an, an ka ba'w on bèl kout chapo, paskè si ou pa té ka ègzisté jòdi-a la, nou té envanté, wè. Paskè travay-la ou ka fè la, sé on travay ki vrèman, vrèman, vrèman entérésan. Paskè nou ki Gwadloupéyen, sa ou ka fè la, Ayiti ki prèmyé répiblik nwè pa janmen fè'y. Ében, sé chapo pou ou. Chapo pou ou, pou istwa an nou. Paskè si ou pa té lévé pwoblèm a lang an nou pa kréyòl, lang an nou sé Wouchikam. Paskè lè ou vwè yo vini, sé moun-la, lé kolon blan la ki té ka amizé yo èvè non nou, non afriken an nou, yo ban nou pòté tout kalité non ki pa ka sanm nou, kon ou té ka di, sa pa ni pyé ni tèt. Yo ban nou pòté dé non oksidanto ki ni dé Jean, dé Alain, tout sé non-lasa. É nou ka konstaté kè non nou menm, sé dé non afriken. Paskè an ki gadé tout Zendyen, ou palé dé Zendyen bomaten-la, tout Zendyen gadé non a yo. Mé wi. Lé Ramasamy, lé Moutoussamy, é an sèten pon Zendyen Gwadloup pa konsidéré yo pou jen di kè yo pa Zendyen. A ben wi, sé klè. Lè sé Zendyen-la kay an End, lè rivé yo rivé, yo ké vwè kè yo sé Zendyen. É lè yo ké gadé papyé idantité a yo, yo ké vwè nasyonalité fransé. Mé sinon, Yo toujou ka rété Endyen. Sé menm biten ki nou, en. An ka tann dé Gwadloupéyen ka di, si mwen an Afrik, ki biten, Afriken pé rèsèvwa nou. Sé fo. Ni anlo Afriken ki vin èvè nou. Ni anlo Afriken ki vin èvè nou. Nou ni té ka fè on émisyon, istoryèn-la, a CIS, i di konsa, ni dé, nou ka di kè nou pa Afriken, mé ni dé Afriken ki vé vin vè nou. Nou sé dé asandan afriken, ki nou vé, ki nou vé pa, nou ni gout dlo a san afriken ka koulé an venn an nou. Nou sé on pèp ki sòti byen lwen. Wi, mèsi. An ké koumansé pa di'w bénédisyon pou ou ki ka kouté émisyon-la é ki ka twouvé dé chimen adan pou réfleksyon a'w. É an ké di on biten, sé vré, nou, yo ka pozé kèsyon a, nou pa Afriken pas nou fèt Gwadloup. Mé apa, an réyalité, kèsyon-la pa, kèsyon a sav si nou Afriken, si nou pa Afriken, pou mwen sé déja on kèsyon dépasé, piski an réyalité, an pa las palé di kèsyon a pansé senbolik. Sé kijan ou ka vwè lèmonn, sé sa ki ka konté. Ki lojisyèl ki adan tèt a'w? Wi, mé oprésè-la, kouté mwen, oprésè-la, li, sala ki ka kolonizé nou toulé jou la, ki sé Lafrans, i ka kriyé nou Antiyé, nou sé Domyen, nou sé Domyen, mé i sav byen kè nou sé Afriken. I sav sa. Wi, mé nou pa pé lanti a pèsonn. Nou pé pa di lèkontrè. Menm si nou sav kè nou sé dé san mélé, nou ni adan nou pétèt on mélanj d'Amérendyen, dé Arawak, é Zendyen Kalinago, nou ni adan nou, mé nou ni 50 % Afriken adan nou, en. Nou ni plis ki sa, piski an réyalité, an ka ou di, an 1735, lè yo fè prèmyé rèsansman a la Gwadloup, ében, té ni 78 % Afriken, 20 % blan, é rèstan-la, sé té on mélanj a afranchi, a milat, é dé twa rèstan a sa ki té rèsté a Amérendyen. Pa té ni si tèlman Amérendyen ki sa si téritwa-la ankò. Sa ki sové po a yo, sé sa ki désann pa Dominik. Ou konprann? Donk, lè moun ka di konsa, nou sé on mélanj, nou sé on mélanj, fò nou arété avè téyori a mélanj-lasa. Sé sa ki ka anpéché nou vwè, an réyalité. Mé lè ou vwè lé endépandantis ka palé, yo ka di kè nou Gwadloupéyen, nou pa ni Oksidanto adan nou, nou pa ni blan adan nou. Mwen, réfleksyon mwen, i o nivo syantifik. Asi sa lang-la ka di lè ou ka analizé'y, é sa lang afriken pé aprann nou di sa nou yé. Sé sa, en, mwen sé on Gwadloupéyen, mé an sé on Gwadloupéyen ki sav i sé on Afriken. É an pa ni a kouri douvan sa. É an ka chèché konprann, pas aprann li é maké sé on biten, konprann ka ou ka li, ka ou ka maké, sa sé on dòt. É mwen, travay-la, jòdi jou pou mwen, sé aprann tout moun konprann ka yo ka li, ka yo ka maké, é ka yo yé. Vwala. Wi, alò, mwen, ou sav on biten, lè an ka palé avèk lé frè ayisyen, tout lé frè ayisyen ka di mwen konsa, nou sé désandan nèg Ginen, nou sé nèg d'Afrik. Scratcha Number One menm té fè on mizik ki té di, wi, nou sé nèg d'Afrik. Ki ou sòti Ayiti, ki ou sòti Gwadloup, Matinik, Giyàn, sé Afriken ki manman nou. Mèsi, Peter Tosh osi té chanté sa. Kèlkèswa la ou fèt, dépi ou nèg, dépi ou nèg, ou sé on Afriken. Li té chanté sa. Vwala. Sé sa, sa lojik, paskè koulè nwè la, nenpòt koté nou ay, pa ni dòt solisyon. Ben wi. Sala ki ka vwè nou la, dépi i vwè nou, i ka vwè nou on koulè diferan, oké, pa ni dòt solisyon. Pou li, nou pa li, nou sé Afriken. Ou ni rézon, mé sa ki ka konté, sé kijan ou ka pansé lèmonn. Éwopéyen ni on jan yo ka pansé lèmonn, nou, nou ni on jan nou ka pansé lèmonn. É dépi ou ka pansé lèmonn kon Afriken, ou sé on Afriken. Mé ou sav on biten, Jean-Claude Vial, dépi mwen an fèt, an fèt le 21 out 72, an sé on d'origine pointouaz, an pa janmen pansé éwopéyen, an pa janmen pansé oksidantal. An toujou pansé kè mwen sé on pèp kolonizé, é sé an Afrik an chèché fanmi an mwen. An sav an ni san afriken ka koulé an venn an mwen. An toujou pansé, an toujou révandiké mwen antan kè sa mwen an yé. Wi, an ka pansé kon sé Ayisyen-la. Lafrik, an pa ka pansé kon sèten Gwadloupéyen ka fè po nwa é mask blan. Frantz Fanon té fè on liv, Po nwa é mask blan. Toujou, toujou, pa janmen santi'w adan pwòp pèsonalité a'w, mé santi'w adan po a lézòt. Wi, mé fò nou fè sa nou ni a fè, é pa menm okipé nou dè sa, paskè nou ni on misyon. Nou chak nou ni on misyon pou fè biten-la avansé. É sé sa pou nou fè, sé sa. Chak moun fè ta yo. É zòt ké vwè biten-la ké avansé. É sé poukwa jòdi jou nou ni pwoblèm-lasa. Tan kè Gwadloupéyen pé rèkonnèt kè nou sé Afriken, nou pé ké janmen pé vwè péyi-lasa pon dòt jan ki kolonizé. Ou ni rézon, sé on né. Vwala. Sé on né, fò rèkonnèt ka ou yé. É lè ou sav ka ou yé, ou pé avansé. Rèkonnèt ka nou yé, nou ké vwè Lagwadloup on dòt jan. Wi. Nou ké vwè Lagwadloup, nou ké di nou sé nèg d'Afrik, é nou ké pwoné drapo a Lagwadloup, vè, wouj é on zétwal jòn. Vwala. Vwala. Ében, mèsi. Nou ka di'w mèsi, kenbé rèd. Ok, dakò. Ok. Wè, èskè nou ni on dòt apèl? Toujou kontinyé konsa. Révolisyon-la, toujou kontinyé fè'y. Wi, mé nou ka fè rènésans an nou. Nou ka fè rènésans an nou. Nou pa ajenn pon moun, nou ka fè tan nou, nou ka ka fè zafè an nou, sé tout. Ah, wè. Vwala. Ok, dakò. Kon nou di. Kon nou di, kenbé fò. Ok. Vwala. Ében, sé té on bèl kominikasyon, en, nou té ni. Nou ka kouté on ti kout mizik, épi talè nou kay di ovwa, en. Si nou pa ni dòt apèl, nou ka di ovwa. Mé zò ka vwè, en, chak fwa, ben, zò ni laposibilité di sa zò ka pansé é kijan, ben, sa nou ka di la, tou lé dimanch, en, ka i ka pwodui a kaz a zòt. An sav ni dé moun ki ni ti kanè a yo é ki ka noté, sa enpòtan, en. Noté pou zò konprann, épi zò pé transmèt timoun a zòt osi dé biten. Épi osi, pa ézité fè moun konnèt émisyon-la ka ègzisté. Paskè ansanm konsa, pi nou fè sa ki tan nou, ében, pi nou ka pran posésyon a sa nou yé, pi nou ka pran posésyon osi a sa péyi an nou yé, é a sa nou dwèt yé, o nivo entélèktyèl, syantifik é spirityèl. Nou ni on dòt apèl, wi, bonjou. Non, nou pa ni apèl. Ok, ben, sé ki on dòt biten. Donk, sé sa, sé pou rékipéré nou, fò nou fè sa ki tan nou, é nou ka fè zafè an nou. Nou pa déranjé pon moun. Chak moun ka fè sa yo vlé. Mé nou, ben, nou ni on patrimwàn, nou ni on lang, nou ni tradisyon. É pi nou fè yo, ében, pi nou sé nou. É pi nou sé nou, ében, pi nou fò. Sé sa. Sé sa pou nou konprann. Sé adan kilti i yé. Donk, nou kay di ovwa, en, é lè-la rivé. É nou ké rètwouvé nou dimanch pwochen pou on dòt niméwo, sé ki niméwo 18 a Renésans, asi AIS Radio, èvè Djolo. Ében, sé té Renésans èvè Djolo asi AIS Radio. Nou ka di tout moun byen mèsi. Nou ka di bénédisyon pou zòt tout. É nou ka di zòt pasé on bon dimanch. Épi osi, en, pozé kò-la tibwen pou zòt rèpran fòs. Épi osi, fò nou rèsoudé lafanmi. Donk, sa bèl osi, lè nou pé tout sanblé pou nou pé sa manjé ant nou. Épi osi, sonjé zansèt an nou, en, sonjé zansèt an nou, sa fondamantal. Ok. Ben, nou ka di, nou ka pati, épi nou ka rèvwè dimanch pwochen. Zòt tout ké la? Wi, zòt tout ké la. Ok, bye.